Mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing. Mơi mơnit anai tui ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang blung hlâo kơ dŏ mơ̆ng Thái anai hrơi hrơi tơm brơi. Mơi nao họp pơ anih văn phòng dih, kơ tơlơi răm tă, brơi kơ ană ƀôn sang ta, tơdruă dih, čih tơlơi kơnăp dih. Hơnai lu yơh, ñu mơtă mrô sa lĕ ƀing phrâo rai, ka ƀu thâo krăn tơlơi phiăn Thái ôh. Đĭ dêh wai tơ̆ng krah lan, ƀu thâo weh kơ arăng. Yua dŏ pơ Thái, pơ Việt Nam dih ta nao weh kơ iâu, ñu đĭ kơ hnuă tăm yơh. Pơ Thái anai ñu ƀu djơ̆ ôh, đĭ kơ iâu, kiăng đĭ lŏn, lŏn kơ Việt Nam ñu ƀu găl ôh. Việt Nam ta lŏn đĭ kơ iâu. Wơ̆t arăng, la arăng anai lŏn arăng lŏn nao kơ hnuă. Kơ hnuă arăng. Anŭn ta lŏ čah yun, ta ñu ayŏng adơi anai, met dih, ayŏng mơ̆n anai. Yua anŭn mơi kiăng mơtă ruă ruê lu kơtrĕč ñu mơtă lĕ, mrô sa, mơtă ayŏng adơi ta nao Seven. Nao blơi mơnơ̆ng lĕ arăng xếp hàng mơ̆n. Hlâo arăng nao blơi, nao tui nao pô hlơi nao hlâo, nao hlâo pô hlơi nao tơi tơi. Anăm pơsua ôh. Anăm nao tui nao pô nao mŭt lŏn nao tŭm hĭ pơ anăp nao arăng lăng kơ hiam ôh. Yua hơget lĕ ta dŏ čar arăng ta kơm luă gŭ pơ čar arăng. Thâo yơh ta ƀu thâo, ta ƀu thâo lĕ ta tĕ ƀing rĭ hlâo anŭn. Ta anăm ngă ôh dŏ čô ta met wa, kâo pap ñe yơh. Dua dơ̆ng, kơ tơlơi ayŏng adơi met wa ană mơ̆n plơi pla ta phrâo rai dơ̆ng đa 3 blan, đa 4 blan. Đa 5 blan, đa ka thâo krăn ôh tơlơi Thái, tơlơi Thái kăn thâo hiăp lĕ mơ̆n. Lĕ ta mŭt mơ̆ng vườn Thái lĕ ñu ƀuh hĭ vườn Thái đa ñu pla phun pơtơi ñu kơm pŭ mă phun pơtơi. Pơtơi ñu čar Thái lĕ pơtơi yơh lu. Phun pơtơi ñu ngă sang hlâo, ñu ngă sang, ñu rŭ sang, ñu kă phun pơtơi mơ̆n hlâo. Jing ñu lĕ gơ̆p phun pơtơi anai yang ñu hĭ jing. Yang jing anŭn iâu, phun pơtơi iâu. Yua anŭn ană ƀôn sang ta nao, ta nao ƀuh phun pơtơi, ta djă rơbŏk, djă thŏng, ta čŏng hĭ, ta ding dŏ, dŏ ngui ta lĕ, ta hmâo hơget ôh. Ta mĭn djă pơta, mĭn pơta anŭn ta mĭn, samơ̆ ñu anŭn djă kơ ñu hil. Tơ anŭn ñu ƀuah kơ ta anŭn ñu gửi hră truh anih văn phòng dih. Anŭn văn phòng iâu tơpul ta ƀing tŭm dŏ mơ̆ng anih tị nạn anai rĭm rĭm anih. Khăm pơtô brơi kơ ayŏng adơi ƀing phrâo rai. Lĕ đĭ dêh krah lan. Lĕ nao mŭt mơ̆ng hma Thái mơ̆ng hơget tơ anăm čŏng hlăm tơi ôh. Anŭn ayŏng adơi. Ta boh troh, boh troh ñu ta ih lăng ñu ƀơ̆ng ñu luh ƀơi lan ta mă kăn tui tui ñu. Yua anŭn ta mĭn lĕ ƀuh boh anai luh anŭn ta tui ƀơ̆ng ta huă soh ƀu djơ̆ ôh. Čar Thái lĕ dah ih kiăng ƀơ̆ng ñu ƀu hmâo klih yơh lah. Ih ƀuh luh ih tơña ƀơ̆ng anŭn ih tơña mă asat đôč samơ̆ ñu ƀuh ih tơña ñu čơpĕ ih lu dơ̆ng. Tơdah ta lĕ ta kiăng ta Việt Nam ta ƀuh. Ta ñu vườn anai. Kơyâo ih phun pơsuai ih. Gŭ anŭn ƀơi lan, luh ƀơi lan anŭn lăm lĕ anŭn Việt Nam ta tui ƀơ̆ng thoải mái. Hơget ôh, ta lĕ boh luh anŭn. Pơ čar ñu anŭn lĕ luh ƀơi lan, ƀơi lan ta mă ih kăn tui tui ih tui lĕ. Ñu hil mơ̆n. Kơ ñu ƀao công an, kơ ñu mă jing yap ih sa čô mơnuih tlĕ. Yua anŭn ayŏng adơi kơmơi mơtă tơlơi anai. Tlâo dơ̆ng ayŏng adơi ah. Tơlơi met wa ayŏng adơi ta dŏ pơ anai anŭn tơlơi yua tui djah. Tui ñu ră. Đa ñăm ñơ. Yuan lĕ ñăm ñơ. Đa Yuan djah, djah ta. Djah. Yua tui tŏk su, đa tui čai, đa yua tui mơ̆ng ƀôn Thái, mơ̆ng plơi Thái anŭn lĕ anŭn rơkâo pap ñe ta tơnap, tơnap biă mơ̆n, ta mĭn lĕ ta tui djah anŭn lĕ. Arăng bơni kơ ta anŭn. Samơ̆ ih tui djơ̆ anŭn arăng bơni. Ta tui ƀu djơ̆ anŭn arăng mưč kơ ta. Yua hơget, mưč anŭn lĕ anai, mơ̆ng kơthŭng ñu hmâo kơthŭng rĭm ta Thái ƀuh ƀơi anăp sang, kơthŭng prŏng prŏng. Kơthŭng nhà nước anŭn. Arăng tŭm mơ̆n anŭn lĕ anŭn. Ta ƀu dưi mă anŭn tah. Tơdah ñu lui pơ rơngiao, ñu tui tŏk su, ƀôdah lui pơ rơngiao anŭn, ih kơ mă quyền ih mă yơh. Samơ̆ ñu čih mơ̆ng kơthŭng anŭn lĕ, đa ñu kă anŭn mơnơ̆ng brŭ đa kăn sĭn, đa brŭ, đa soi brŭ ñu kă mơ̆ng kơthŭng anŭn. Pơ ta dơ̆ng anŭn ruh hĭ dơ̆ng anŭn guă hĭ dơ̆ng ñu. Ñu pơčah hĭ anŭn, pơ ƀing rơdêh prŏng anŭn mă anŭn. Jing ñu 5 triệu ƀâo yơh. 5 triệu ƀâo. Tơ anŭn ñu ƀuah mơ̆n, ñu lĕ ană ƀôn sang ta brơi hmâo tơlơi pơmĭn. Ta dŏ anih čar arăng anai ayŏng adơi ah, ƀơi čar Thái. Ta tơnap tơnap yơh ta tui hiư̆m pă, ta tui brơi hăng tơlơi găl gơ̆. Kơ lĕ yua dah tui djah anŭn ta lĕ hmâo ƀing thŭn tha lĕ. Ñu tui, Thái ñu pap mơ̆n, dah ih tui ñu anăm hiư̆m mơ̆ mơ̆ng kơthŭng arăng. Kơthŭng ñu hmâo nhà nước leh. Pơ ƀing ñu lui pơ rơngiao ih mă yơh. Ƀu hmâo soh ôh. Anŭn tơlơi anai mơtă kơ ană ƀôn sang ta ruă ruê kiăng ta hmâo tơlơi pơmĭn Yuan pia ý thức. Ñŭt ñu hơnai ta tui mơi hiăp anai kơ thê anai ñu ayŏng adơi ta đa tơlơi ƀing thâo Jrai, thâo Bahnar ñu thâo. Thâo Đê ñu thâo. Bahnar ñu thâo. Anŭn lĕ ayŏng adơi ta thâo tơlơi Bahnar lĕ, yua ta dŏ mơ̆ng tơpul anai ta hmâo Bahnar anai, Mnông anai, tơlơi Kơho. Đa Stiêng lum ta mơnuih ta dŏ mơ̆ng anai lĕ, ta pơkring anai rê. Dăng met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta kơ tơlơi anai. Ta mơi anai pơtă anai trong sai anai họp anai brơi mơ̆ mơi thâo kơ tơlơi ruă ruê mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Leh dơ̆ng ta kiăng pơtô anai rê kơjăp ta pô. Lăm sa čô soh anŭn arăng ƀu thâo ôh mơnuih, sa čô soh arăng thâo mă ñu iâu mơnuih Việt Nam. Leh Thái ñu lĕ khul Việt Nam ñu lĕ. Yua ta lĕ mơ̆ sa boh, anŏ gŏ soi mơ̆, gŏ djam mơ̆, drơi hla tơbiă abih. Tơbiă abih gŏ, gŏ djam. Anŭn ñu ta lĕ anŭn ảnh hưởng găp ta mơ̆n mĕt wa, kâo pap ñe yơh, mĕt wa kâo mơi biă mă tơlơi anai kâo či lĕ, ƀu lĕ hơdleh mơ̆. Ƀôdah lĕ hơdleh mơ̆. Yua anŭn tơlơi ta pơtô anai rai, kơ tơlơi hơdip ƀing mĕt wa, ană mơ̆n, plơi pla ta phrâo rai, mơ̆ng anih đuaĭ kơdŏp arăng ngă sat kơ ta đuaĭ čar arăng anai. Ta khŏm tui gưt tơlơi phiăn arăng. Dah duñ djah lĕ, ta duñ mơ̆ng kơthŭng ñu tuh leh. Ƀôdah kơthŭng anŭn lĕ, anŭn huă, kơthŭng prŏng, kơthŭng nhà nước ñu mơ̆n tlŭp anŭn. Kơthŭng anŭn, ta ƀu dưi mă ôh. Ƀôdah ñu tui kơthŭng pơkŏn đôč anŭn, kơthŭng rô đôč, ta ƀu brơ̆ng brơ̆ng anŭn. Kơthŭng rô anŭn, ta mă tui. Ta mă tui anŭn gơ̆ kiăng ta mă ta reh bhiao anŭn lĕ. Ta mă tŏk su, ƀôdah kơčai, hla ar, ta mă anŭn. Anŭn kiăng mă anŭn ta kih kih pơƀut čê kơ lĕ dơ̆ng. Anăm lui ôh săk sai anŭn. Anŭn hmâo lu mơ̆ arăng phản ánh kơ čar Thái ñu phản ánh kơ ană ƀôn sang ta. Brơi ta thâo răng tơlơi anŭn. Leh dơ̆ng ta ngă tơlơi anŭn hmâo pơsat ăt lĕ ngă tơlơi anŭn tơlơi hiam. Thái anŭn ñu hiam biă mă Thái. Ñu ƀuh ih kơ lă kơnap tha đa ñu hmâo prăk ñu brơi prăk yơh. Đa ñu hmâo ia ñu brơi ia, đa ñu hmâo sai brơi sai ñu brơi tơ anŭn Thái. Ñu ƀuh ta duñ. Ƀu ta ngă ƀu djơ̆ lĕ ñu pơmŭt kơ ta yơh. Sa lĕ čơm mơnơ̆ng mơnuă ñu ƀuh ta lĕ đĭ đang wiang kâo, đĭ đang wiang anŭn kâo anŭn arăng pap kâo hmâo. Thái ñu hil. Đĭ đang wiang kơ lĕ, ñu khăt či mă bruă mơ̆n ta đĭ kơ ƀu hmâo lăng lĕ kơ juă năp năp yơh. Tui ñu mơ̆ng tlôn anai đĭ dêh prŏng. Dêh krua anŭn kiăng nao tañ nao mă bruă. Ƀă ta đĭ kơ juă năp năp. Ta hmâo weh kơ ñu, ñu hil mơ̆n. Anŭn ƀai mơnuih mơak anŭn, ñu khir mơ̆, ñu pĕ kek. Đa ih ƀuh čar Thái ñu hmâo pĕ kek ôh dêh. Đuaĭ lŏn čar Việt Nam, ƀu Việt Nam ih ƀuh yơh. Mơ̆ng đĭ dêh ta kơ lian pĕ kek pơkŏng kak, anŭn ngĕnh tơbĕnh tui lian. Pĕ koi ñu lĕ. Pĕ koi. Samơ̆ ih đĭ rai pơ čar Thái anŭn hmâo pĕ kek, hmâo pĕ koi lah. Hmâo pĕ kek trường hợp ñu hil biă mă kơ ñu pĕ koi anŭn. Tơlơi tơlơi phiăn Thái, kơ tơlơi ruă ruê, mơtă mơthưr kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Hơnai anŭn ta ƀuh anŭn tui gah lu ta wăt in, anŭn ƀăng len dih, hmâo tơlơi ƀăng len, anŭn tơlơi mơdah đĭ ruă ruê kiăng mơthưr brơi ayŏng adơi ta. Anai ñu, mơi ñu kiăng mơi hyu lĕ yơh, rĭm plơi, yua pơƀut, samơ̆ tơlơi anai anŭn mơi ƀu hmâo ôh. Kâo pap ñe mơi mơthưr mơ̆ng anai hlơi tơlơi sem lăng. Ƀing anih čar Thái anai kơ hmư̆, leh dơ̆ng pơñen ta ƀing kơ phrâo rai hlâo anai lŏ pơtô ƀing phrâo rai. Pơ ƀing phrâo rai lĕ tui duah tui sem tơña kơ̆t, hiư̆m pă tơlơi phiăn Thái anŭn kah ta thâo. Tơ anŭn. Pơ ƀing ta tơlơi hrăm ăt anŭn tơlơi ih anŭn. Mơi ƀu thâo lĕ ôh. Pơ kơ tơlơi ta hơdip čar Thái anŭn khŏm hrăm. Khŏm hluh. Kơ tơlơi Thái, leh dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ñu, ñăm ñu anai, ƀôdah boh troh ñu luh anai, ƀôdah djah ñu anai, ñit ñu ană ƀôn sang ta lĕ ta ƀuh, hơnai đa nung ngui công viên. Công viên anai, công viên Wăt Lat anai hŏ, công viên Wăt Lat anai, ƀơi sui sui wăt ñu yua ta anai kơ hơbĭt anŭn. Pơ ƀơi công viên mơkŏn lĕ anŭn, ană čô ta, ană biă ta kơ ƀu thâo ôh đa, djah ñu anai. Djah ñu ƀơ̆ng ƀañ ñu tlŏm čai yơh. Anŭn ta sa čô amĭ ama ñu ta. Ta duñ ta. Ta yơh kinh nghiệm anŭn. Tơlơi ta ƀuh anŭn ta chịu trách nhiệm anŭn, ta hyu duñ, ta hyu, ta wai ană, ta khŏm lăng ană yơh. Anăm brơi ană ta mơ̆ tui hơwơ̆k hĭ kơi kañ arăng anai, đa hyu tlŏm djah anai, đa hyu tui kơsu anai, ñu mă kê ƀuh ană čơrê ta ngui, ñu mă kê hyu tui hua yơh. Anŭn yơh ta anŭn, ta khŏm trách nhiệm anŭn, ta lăng ană biă ta, či ƀơi ñu ană ƀơi ñu rơbat. Tơlơi Thái ñu kơmpŭ pơmă kơ sơdai. Samơ̆ amĭ ama ñu anŭn, ñu či anŭn, asâo ñu ƀuh, lăng yôm pơmă asâo ñu. Asâo ñu anăm ñu ƀuh ñu djă hrĕ anŭn, ñu kă hrĕ asâo ñu hlâo anŭn. Ta asâo ñu ih, ñu kuai, mă kuai ƀơi tlôn tơm. Tơlơi phiăn Thái anŭn. Anŭn ta lĕ anŭn, ñu yua asâo, ñu yua anŭn tah, ñu yua ană, ñu yua luk luk ñu yua. Ñu yua asâo anŭn. Anŭn nŭp kơ mơi mơtă, mĕt wa, ayŏng adơi, khua mduôn ƀing phrâo rai anŭn brơi ih tui duah, tui sem. Tơlơi ta ngă anŭn lĕ tơlơi ƀu djơ̆ mơi ƀuah ôh, yua dah hmâo arăng mơtrŭn. Ƀing văn phòng dih, arăng kiăng ta kơjăp, kiăng ta hiam klă anŭn kah, ta thâo tŭ jum. Anai mơ̆ng anai pơ anăp anŭn tơdah ană ƀôn sang ta ƀu hmư̆ ôh. Dah kơ̆t hmâo bruă hmâo anet prŏng anŭn ñu iâu công an anŭn tleh yơh. Yua kơ̆t lĕ tleh. Ƀing hmâo hrăm ar hmâo ôh. Ƀing phrâo rai kah hmâo hrăm ar anŭn ƀơi hiư̆m ta thâo hiăp lĕ. Ñu mă kơ ñu ta kơ hơtan tam rơngot. Anŭn ayŏng adơi ah. Mơi mơthưr, mơtă abih bang ayŏng adơi ƀôn sang mơi, ta dŏ ƀơi Thái anai. Ta dŏ mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, ta đuaĭ yua kơ sat yơh. Ta đuaĭ yua arăng čăm ping, yua arăng mă lŏn ala. Pơ ta đuaĭ čar arăng laih. Ta khŏm ngă hiam, anŭn arăng thâo tŭ jum. Arăng thâo wai lăng. Dua dơ̆ng kâo čang mơtă sa boh, abih bang ƀing ayŏng adơi ta pơ anai. Tơlơi arăng pĕt mơmŏt mlam ih. Arăng 8 mông, 9 mông arăng pĕt, arăng kret lĕ, arăng. Ta dơ̆ng đa ƀing ayŏng adơi ta, ta lĕ tŏ lĕ anai čang kơ ta thâo pơmĭn, thâo hrăm, thâo huĭ mpŭ kơ lŏn ala arăng. Anŭn yơh. Tơlơi mơnơ̆ng pĕ soi, ƀu thâo plih, ƀu thâo min anŭn. Khŏm riăng yơh, ta khŏm plih yơh. Đăm ngă nao, yua tơlơi, yua ta dŏ lŏn ala ta Việt Nam dih, ta dŏ sor Yuan, Yuan sut sor tơlơi anŭn. Anŭn yơh. Ta dŏ pơ anai khŏm plih, khŏm min yơh. Ta đuaĭ ră anai ta khŏm huĭ yơh. Anŭn yơh. Lĕ yua anŭn ta đuaĭ ră anai ta thâo, ta mưn, ta đuaĭ ră anai ta khŏm pơmĭn, ta khŏm ta huĭ. Yơh, yơh. Thâo pô. Pô anŭn, pô lŏn ala arăng thâo pô khăp lĕ kơ ta. Tơ arăng ƀu thâo khăp, ƀu thâo pô kơ ta, arăng ƀu lăng wai pơ ta, čang anai. Yơh, yơh. Tơlơi anai ta lĕ ƀing anai, ta lĕ ƀing čen, anŏ, ayŏng adơi met wa ta pơ anai. Lĕ anŭn adơi mơ̆n ƀôn sang ta pơ anai. Arăng gơ̆ ƀing gơ̆ ƀuh yơh ta. Ƀing gơ̆ thâo yơh ta. Tơlơi tlih tơnap ta đuaĭ hrŏm anai arăng čăm ƀing krư̆ kơnăl ta lu tơlơi thâo mưn thâo huĭ lĕ lĕ. Hrŏm anai ta ƀuh ƀu ngă tơ̆ng anŭn. Rơngot hning mơ̆n ta lĕ bưp tơlơi truh kơ ta kơ ta, ta čang kơ ƀuh tơ̆ng ƀuh hmâo tơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ. Tui văn phòng anŭn tŏ mơ̆ng anai 2023 ta ƀuh ñu kăng, ñu yua mơi họp ta mơ̆, tơlơi rơngot či ta, ta anai jing mơnuih tị nạn anŭn ñu kăng, ta yơh lĕ mơthưr yua dah ta thâo tơlơi hiăp tơlơi ta lĕ. Yơh, yơh. Dah tơlơi Thái ñu hiăp ta, lu ayŏng adơi ta ƀu thâo tơlơi Thái ôh. Yơh, yơh. Anŭn ñu brơi tơ̆ng ta, hiăp tơ̆ng ta yơh, ta gơ̆ ta thâo. Ta ƀu lŏm anai rai, ruă ruai rai, kiăng ta thâo lăng anai rai kơ ta. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ayŏng adơi plơi pla, khăp ing mơi mơthưr kơ tơlơi anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi hil nač, ƀôdah mơi ƀuh, mơi mơ̆m ta kơt ôh, mơi djru tơ ih, ƀing ih phrâo rai kơ tơlơi kơnăp. Samơ̆ tơlơi pơhiăp mơi anai lĕ kiăng kơjăp tơ ih, đuaĭ hyu krông lan, hyu tuñ jah, ƀôdah hyu ngui, ƀôdah hyu mŭt, tuñ boh troh arăng, huĭ dah arăng iâu hĭ kơ arăng mă hĭ ta anŭn. Prăk kơ mơ̆ čô. Lăm sa čô ih thâo laih arăng mă anŭn, hlâo dih anŭn, 2019, hlâo dih anŭn. Arăng krư̆ ayŏng adơi 2019, 18 anŭn. Arăng krư̆ ayŏng adơi anŭn, lăm sa čô mơnuih anŭn, 50.000 lah. 50.000 Thái anŭn tức là 60 mấy triệu Việt Nam. Tơ anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn rơkâo pap ñe mơi mơjih bơni ta ƀă anih, ta ƀă blai rơkâo Ơi Adai djru tơ ih, brơi hmâo pran jua, hăng thâo pơmĭn, lĕ djru tơ ih, ayŏng adơi plơi pla ta pơkring anai rai, kơ tơlơi ruă ruai, ƀôdah tơlơi ngui pơdih, ngui pơnê, hăng tơlơi ta thâo lŏ gŭ, lĕ tui hăng tơlơi phiăn čar Thái. Huĭ dah anăm brơi ôh Thái arăng lăng kơ ta lĕ thâo hil, arăng brơi arăng lăng ta, ta rơbat hyu, ta thâo tlao hăng arăng, thâo yua kơkuh kơ arăng, thâo bơni kơ arăng, yua tơlơi čar Thái anŭn lĕ, ñu yua hăng kơ pô hlâo. Ñu lăng anăm ngă lăng arăng rơbat kŭp kŏ kŭp tlâo anai yua dêh čar Thái anai ñu lu. Čar ih ta dŏ mơi dŏ anai mơi yua anŭn mơ̆ng huyện đôč, ka ƀơi anai thành phố ôh. Čar ñu ăt dêh lu mơ̆. Dah ta lăng anŭn hmâo rơbat, hmâo lăng ngŏ yŭ ôn tăm anŭn arăng tŏl ta anŭn. Kơ anŭn arăng tŏl ta, ăt ta mơ̆ soh. Anŭn ta dŏ čar mơ̆ hmâo hrăm ar ôh ayŏng adơi. Anŭn bơni abih bang, hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng. Tơlơi mơtă anŭn ƀu djơ̆ kơ mơi pô ôh, mơtă anŭn mơ̆ng văn phòng dih. Mơthưr kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta kiăng ta thâo. Kơ arăng ta pô, yua dah mơ̆ hrơi anai. Mơ̆ng anai pơanăp dah ayŏng adơi ta ngă, mơsĕ tơ anŭn tơ mơ̆, ƀu thâo plih ôh. Laih dơ̆ng arăng čơmă, arăng ƀu kiăng nhắc nhở kơ ta arăng tah. Arăng iâu công an nao mă. Mơ̆ng anŭn anai ta rơngot mơ̆ ayŏng adơi ah. Bơni abih bang. Mơi mơtă tơ anŭn.